Nilaini, September 17. Tuni sim ding Thukhente lianthum neu 7 pan 11. Topa Kha amah tungah tung hi. Thukhente lianthum a neu 10. Pasian tha. Pasal si a kipan innkuan sum zon nasep le a tate thum vai teng pen Nora vaipuak hong suakta a, nuntak kikhel hun khenkhat hong suak hi. A lawmte thapiakna kammal, kithahatsak o cih pen a cihnopna taktak Nora in a theithei mah ding hiam? Na vaipuak khempeuh a vekin na zawh ding a ci nuam ahi dia? Nora in tua bangin ngaihsun hi. Israel mite nuntak kikhel hun khenkhatah Pasian in Othniel tungah vaipuak tampi suan hi. Milim biakna a thuhilhna in Pasian in amaute Mesopotamia kumpipa Kusan Rishathaim khut sungah kum 8 sung pia hi. Tua kumpi gilo khutnuai panin Israelte Topa tungah kiko ciangin amaute honkhia hi. Othniel cih pen Pasian tha cihna hi. Israel thukhente lakah a masa pen ahih manin Othniel a huh ding mi masa cih bang om lo hi. Hih galkap makaipa mah in Pasian kamciam tawh kizui-in Israel Pasian tawh kizop kik ding makaihin a galte a do a kul ahi hi. Pasian Kha ama tungah hong tunga gualzawhna ngah hi. Pasian tha tawh Othniel makaih hun sung teng ama sih dong a gam in tawlngakna hun nei hi. Koici bangin thahat takin om thei ding i hiam? I thahat loh lam thei-in Pasian in thahatna hong pia ding muanna tawh i kalsuan ding hi. Ama hehpihna in eite ading kicinga, ama vangliatna in i thanemna ah hong kicingtaksak hi. Pasian tha in ei tungtawnin na hong semin, ama bek sep theihte hong sem theisak hi. Thahat ding cih na hanciam ngei hiam? Othniel tangthu in thahatna hong koici telsiamsak hiam? Pa Pasian aw, nang tha tungah hong kinga theisak in. Amen.